saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũno mũsyaĩĩsya Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩkwatya mũthenya waku ũendee kwĩtha wĩ wa kwaĩla na wa kwendeesya. Nĩsyavika saa 7 saa sya vaa Kenya, na nĩ ĩvinda ĩseo nĩkũetee maũvoo ma w'o maĩkĩĩthye makele mavuti mombanĩtw'e na kũetwe kwaku nĩ andĩki na asomi ma maũvoo mena ũtũĩka wa ũmbany'a na ũnyaĩĩkya wa maũvoo. Tũma ũtũmani mũkuvĩ kwĩsĩla 23915, wambĩĩe na Ndeto TV, nĩ kenda ĩndĩ wĩsethĩa nĩtwakwata ũtũmani waku mũkuvĩ ũkatũnenga woni waku ĩũlũ wa maũvoo ala tũkũsomea mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nthĩnĩ wa mũtandao witũ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Tũneena ninyie nĩtawa Stephen Mwema. Na ĩndĩ nĩtũkwambĩĩa kana ekali ma Nguni na Nũũ isionĩ sya Mwingĩ umĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Kitui nĩmaendee na kũthengea kana kũng'ethanĩsya na mĩisyo ĩla mũno mũno yũkaa ĩvindanĩ ya mbua ũsĩnĩ wa Enziu. Kĩao kĩĩ kĩituma aingĩ masya mathayũ ĩvindanĩ ya navau ĩtina. Na ĩndĩ ĩtina wa mbee wa andũ 30 kũtiwa nĩ thayũ mbanganĩ ĩmwe, atongoi nĩmathanie kwaka kĩao kĩĩ kwa mĩtũkĩ ũndũ vatonyeka. Ĩndĩ kũvikĩa yu, kwĩanana na ene nthĩ, vai wonany'o mũnene wa kana maũndũ nĩmatonya kũseũva na kĩao kĩĩ kũthela mĩtũkĩ. Syaĩĩsya. Hii huyu contractor aongeze speed, hii bridge imalizwe na wafanye zile mambo zinafaa kufanyika, sababu wakati mvua inaanza, inafaa pale tuwekewe kitu ya kufunga na side ile ikuwe ya kufunga, ndio magari zikuwe controllable. Hii daraja kukinyesha, manake ni ile ya kupitia chini, inakuwa watu kuvuka na miguu inakuwa vigumu, hata kuvuka na gari inakuwa ngumu, na inakuwa ni hatari hata kwa wanyama, hata kwa binadamu, manake ndio kivuko ambacho kinaelekea upande wa Nuu kutoka Mwingi, na kinatumiwa na watu wengi. Kwa hivyo serikali ingefaa ifanye bidii, manake watu wameenda wengi. Sababu watu wetu wanamalizikia hapa. Kuna watoto wanaenda shule pande hii, kuna wengine wanatoka pande hiyo akienda Nguni. Kitambo waende Nguni, hii mto ikiwa na maji inawafungia. Watoto wanachelewa na masomo. Cha pili, ya kwanza, tujengewe daraja poa, tusaidike na watu waache kukufia hapa. Watu wengi tumepoteza hapa, maroho wengi sana ya watu imeishia wapi? Hapa. Na ni kilio kwetu sisi wenyeji kama wananchi. Pesa inachelewa, tunasomesha, tunalea, lakini hiyo pesa haitufikii muda. Tunafanya mwezi moja, tunaruka moja, tunalipwa hii ingine. Tunakawia sana ya maji tukiwa hatujalipwa. Sasa tulikuwa tunaomba, kazi yenyewe ni poa, juu iko nyumbani inaweza tusaidia, lakini juu ya ile kuchelewesha pesa, hatujaona usaidizi. Sasa tunaomba mwenye analipa, hata yeye asikie tu kilio chetu, au akituharakishia pesa, ndio sasa tupate kujisaidia, tusaidie watoto, tusomeshe. Yenyewe, wakati wenye mvua imenyesha, kuna kuanga na shida ya kuvuka. Wenye wako ile ng'ambo hawawezi vuka, wenye wako hii ng'ambo hawawezi vuka. Sasa inakuwa ngumu, hata watoto wakati wa mtihani wanafanya mtihani waruke, wafanye baadaye hiyo mto, juu saa zingine inafunga siku tatu, iwe inaweza watoto hata wafanye mtihani. Sasa tunaomba tujengewe isimame, iwe hakuna hiyo tatizo yoyote. Yenyewe, wakati wenye mvua imenyesha, kuna kuanga na shida ya kuvuka. Wenye wako ile ng'ambo hawawezi vuka, wenye wako hii ng'ambo hawawezi vuka. Tũisonga na mbee, mbunge nene nĩyendee kũneenanĩsya mũtalatala ũla ũnathakĩtw'e mbungenĩ. Ĩĩ nĩ mũmbunge wa Kĩbwezi kya wumĩlonĩ wa sua, Mwengi Mutuse, ayenda atumĩa ma ndũa maĩvawe nĩ silikalĩ. Mĩtalatala ĩngĩ silikalĩ, kana mĩtalatala ĩngĩ yĩendee na kwĩthukĩĩw'a na kũneenanĩw'a nĩ silikalĩ kũkwata mbau asanii na kũseũvya nzama ya Kĩswaili vaa Kenya. Na ĩndĩ yu nĩtũkwatĩanĩa na mũandĩki wa maũvoo Benjamin Mwaka kuma mwakonĩ wa mbunge nene kwa nzĩa ya simũ nĩ kenda atũelesye kĩla kĩendeee. Kwaku, Benjamin. Mwema, ũmũnthĩ wĩ mwambĩĩo wa mwei mweũ wa 11, kana ĩla ĩtawa Novemba, nĩ kana nĩ mũthenya mũseo vyũ kwa ayumbe kũka kũneenanĩsya kĩmwe kya syĩndũ sya vata vyũ kĩla ethĩwa kĩivikĩĩa na kũthũkũmĩthw'a nthĩnĩ wa mbunge ĩĩ ya 13, kĩthĩwa kĩimatĩla maũ vyũ nthĩnĩ wa ũthũkũmi woo, na nĩneenea mũtalatala kũkonya ũendeesyo kana kũthũkũmĩthw'a kwa kĩnandũ kya CDF, kĩla kũka kũvikĩĩa ũmũnthĩ kyavikĩĩie na kũtilwa maũ nĩ koti, kĩiwetekana kana ũndũ kĩĩmĩtwe kĩĩmĩtwe nesa kĩ-mĩao. Na ĩndĩ nthĩnĩ wa order paper ĩla yĩ ũmũnthĩ, motion ya mbee vyũ kwa ayumbe nĩ kũneenasya ĩũlũ wa mũtalatala wa kũalyũla mĩsingi ĩla ĩnaĩ vo ya kĩnandũ kĩĩ kya NGCDF, no kana kwĩthĩwa nĩkyaĩmwa nesa kĩ-mĩao. Na mũtalatala ũũ ũsukumĩĩwe nĩ mũyumbe wa Matũngũlũ, Stephen Mũtindo wa Mũle, ena mũyumbe ũngĩ ũmwe wa ngalĩko ya Kenya Kwanza, vala onthe makwatĩanĩte no kana kũĩkĩĩthya nĩmavikĩĩa kũalyũla kĩla koti ĩnaleaa kĩvikĩĩe kũtũngĩĩwa ĩngĩ, lakini kwa nzĩa imbya ya kĩ-mĩao. Na kĩĩ nĩkyo kĩkwatĩwa kũendeea mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nthĩnĩ wa mbunge ĩĩ ya 13. Na kwa vanene vyũ, kwĩthĩwa CDF ĩtevo, ayumbe aa nĩmethĩĩtwe maiweta mathayũ ma ene nthĩ aingĩ meĩthĩwa makũnũanĩsye na thĩna mũnene. Thĩna wa mbee nĩ kũkosa mĩĩvĩle ya ndĩvi sya syana mbingĩ ila syĩ masukulunĩ, yaani school fees, ila syĩthĩawa iitengemea kĩnandũ kĩĩ no kana ivikĩĩe kũkũnwa kana kũkĩlw'a kĩ maũndũ ma mĩĩvĩle ya fees. O ĩngĩ, mbesa ii kwĩanana na ayumbe nĩmanaweta kana ethĩwa nĩsyũvikĩĩa kũka na tene, syĩthĩwa iitetheesya ona kũsiĩĩa kana kũlinda manya ala mevo maũndũnĩ meũkonya mũnyao na nzaa isionĩ mbingĩ ila siendee kwĩkũmbĩlwa nĩ ĩvyũvĩ ĩnene vyũ ya nzaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba yĩvo. Na ya mũthya nĩ kana kĩndũ kya mũthya na kya vata vyũ nĩ kana kwa ayumbe kũvĩtũkĩthya mũtalatala ũũ ve na kyendi kĩseo katĩkatĩ wamo elĩ mĩlengonĩ ĩĩ yonthe ĩlĩ, Kenya Kwanza na Azimio One Kenya, na ngalĩkonĩ ĩĩ ĩngĩ onayo, na ngalĩkonĩ ĩĩ ĩngĩ onayo executive, kana ĩla ĩtawa silikalĩ ya katĩ, no ĩmakwete kw'oko, nũndũ President William Ruto nũwetete kana ena mũĩkĩĩo na nũkũkwata mbau moalyũku onthe ala mekũetwe nthĩnĩ wa mbunge ma kũĩkĩĩthya kana kĩnandũ kĩĩ kya CDF nĩkyavikĩĩa kũĩmĩwa nesa kĩ-mĩao. We mwene aĩ mũyumbe, na kavindanĩ ka ũneenany'a wake na mbunge nthĩnĩ wa kĩkalo kyake kya mbee vyũ na mbunge, nĩwawetie kana nĩwĩsĩ nesa ũtethyo ũla wĩvo wa kĩnandũ kĩĩ kwĩthĩwa katĩkatĩ wa moko ma ayumbe, nũndũ nĩkĩthũkũmaa maũndũ maingĩ. Mbesa ii sya CDF, ũte na kũĩvĩa syana school fees ila itawa bursaries, nĩkĩtũmĩkaa ona kwaka maũndũ, kwaĩlya maũndũ ma ũsese, ila nĩ kwaka isese sya volisi, nĩ kana ĩndĩ silikalĩ ĩvikĩe na kũete asikalĩ ma kũsunga ene nthĩnĩ wa isese isu. Na ngalĩkonĩ o ĩngĩ, nĩkĩtũmĩkaa ona kũseũvya kana o kũlũngalya maũndũ ma ilasi, na kana ĩla yĩtawa miundo msingi, ĩla nĩ ũndũ ũmwe ona kũseũvya iao na syĩndũ mbingĩ. Kwoou, ii nĩ mbesa ila syĩthĩĩtwe siitethya ayumbe mũno na kwa ĩvinda yasa, na ĩndĩ mayĩĩ metĩkĩla kana mayĩsa kwĩtĩkĩla kĩnandũ kĩĩ kĩthi oou, nũndũ wa kwĩthĩwa koti nĩwetete kana nĩkĩnaĩmĩtwe nesa kĩ-mĩao. Kwoou asu nĩmo moalyũku, na mũtalatala ũũ wĩthĩwa ũineenanĩw'a kwa ĩvinda ya mbee vaa mbunge mbee wa ĩndĩ ĩla ĩkwĩtwa amendments, kana ũsukumo wa kũalyũla ũvikĩe na kũendeea nthĩnĩ wa stage 2, na kana ũvikĩe kũvĩtũkĩthw'a kĩ-mĩao na ĩndĩ kwĩkĩwa saii nĩ President William Ruto. Kwoou kuma vaa mbunge ũmũnthĩ ve na mĩtalatala ĩtatũ, lakini wa vata vyũ nĩ ũsu ũũkonya maũndũ ma CDF, ũla ayumbe onthe mekwatĩwa kũvika, no kana ĩndĩ kũũneenanĩsya kwa vamwe kũmanya vala vanaĩ na nzeve nĩ va, na moalyũku ala maĩle kwĩkwa nĩ mekũ, no kana kũĩkĩĩthya mwene nthĩ ndanaũmĩa nũndũ wa kĩnandũ kĩmwe kũvetangwa. Na ndambĩte kũmina mwema, nĩ kana ũte na kĩnandũ kĩĩ kya CDF, mũtalatala ũũ wa kũalyũla ilovia ii inenganawa nĩ silikalĩ syĩ mwanya, o ĩngĩ nũsyaĩĩsye nthĩnĩ wa inandũ ingĩ ta Women Finance Trust na syĩndũ mbingĩ, kana inandũ ingĩ ila syĩthĩĩtwe vo siũkonya ngalĩko kĩvathũkany'o ya mũika, na ũndũ ũmwe na amwaitũ syonthe nĩsyĩkwĩthĩwa sivikĩa kwĩkwa moalyũku. Na ĩngĩ ve o na kĩnandũ kya maseneta kĩla kĩkwĩtwa Senate Oversight Fund. Mũtalatala ũũ wĩthĩwa ũithakw'a kana ũyambĩĩa vaa mbungenĩ, no kana ũvikĩe kũĩmĩwa kĩ-mĩao, nĩ kana yonthe yavika kwa President William Ruto ivikĩe kwĩkĩwa saii kwa vamwe, na ĩndĩ kũvĩtũkĩthw'a na kwambĩĩa kũthũkũmĩthw'a kwa vaita wa ayumbe, maseneta na ene nthĩ. Kwoou kuma vaa myakonĩ ya mbunge mũsyĩ Nairobi, ndĩmũtũnga studio kwaku mwema. Nĩ mũvea mũno Benjamin Mwaka, na ĩndĩ endeea na ũtũatĩĩa maũvoo asu nĩ kana ĩndĩ wĩsĩthĩa no ũtũnengeleelya mĩsyĩ ya ala meũwetekana ta mavetangiwe kuma mĩsyĩnĩ yoo nĩ kĩkosi kĩla kĩnavunziwe nĩ Mũsumbĩ Doctor William Ruto kya Special Service Unit. Yu menda silikalĩ yĩkĩĩthye kana nĩmakwata aki na kũkwata andũ moo. Aa measya kana andũ moo manawetekana ta mookĩla kana ta mĩkola, na ĩndĩ maikuwa vala amwe moo mataaĩsa kwoneka o na ĩtina wa myaka ĩlĩ. Jina Karimi. Mume wangu alichukuliwa on 14th August 2020. Hapo chini ya, kulikuwanga na barrier pale chini, tuliambiwa alikimbizwa mpaka huko chini, wakamtoa kwa gari, wakavunja windscreen. Kutoka hiyo siku hatujawahi mpata. Tumezunguka kila mahali. Tumeenda hata huko kwa DCI Nairobi, hakutusaidia. Tumeandika barua hata huko kwa IPOA, DPP. Hata sahii tuna inquiry in the court, ilikuwa postponed hadi next 15th. Internal, tumeenda kwa hata hiyo juzi, wamesema barua imepelekewa DC nini, huyu IG mpya, na hiyo mambo inajulikana huko juu, wacha wafuatilie. Kwa hivyo tunaomba serikali, tunajua wao ndio wanahusika, maanake hatuwezi sema ni waizi, na kama ni wao ni waachilie jinsi venye wanashughulikia watu wengine wa huko juu wakubwa, watu wetu waachiliwe. Hayo. Majina naitwa Mwaka Nzavila Kikoza, na mtoto wangu amechukuliwa Rajabu Ali Mwasabuni, anachukuliwa hapa Likoni. Alikuwa mwalimu wa madrasa, hatukujua kisa nini. Achukuliwa saa 6 usiku, akawacha watoto wake, akachukuliwa, akasema wale ambao wanamchukua ni askari wa Nairobi. Na tukafuatilizia Nairobi hayuko, tukafuatilizia pahali kwingi hakuna. Kwa hivyo tunaomba serikali ituingilie kati na sisi turegeshewe watu wetu. Ni mtoto wangu wa pili, amechukuliwa mwezi wa 6 tarehe 20 mwaka jana, mpaka sasa sijampata. Kwa hivyo naomba, ikiwa ni mzima apatikane, ikiwa amekufa pia nipate, nishukuru. Inshallah. Tuna imani sahihi kwa serikali kwamba hii mambo inaendelea. Tuna imani wapendwa wetu huenda wakapatikana, kwa sababu tunaomba serikali, kama ambavyo raia wa nje wanapata haki, wamepatiwa, wameshikiwa watu wao, kumekuwa serikali inatia pressure kwa vitengo ambavyo vilikuwa vinafanya uhalifu kama huu, na tuna imani kwa sisi wananchi wa nchi hii kwamba serikali itafanya juhudi zaidi ili wapendwa wetu wapatikane kwa dhuluma ambao wamefanyiwa, na dhuluma hii wale wanaofanya, ningeomba serikali iwachukulie hatua ya kisheria. Tunaomba utendakazi wa haraka ili familia hizi ziweze kuweza kuunganishwa na wale waliopotea. Na ĩndĩ mwene mũsyaĩĩsya, twamba ũsemba ũthyũmũonĩ vanini, na nĩtũsyokethya na maũvoo kũita twĩthĩane. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Mũkamba aisye ngundi ya mbee nĩyo kaũ, ĩndĩ nĩ syawa ĩtina nekavĩlanĩa mbya. Wengĩ Mũkamba nĩwĩsĩ sya kũsa ndongoi inyusaa mũlũũ. Yu vai kũnyw'a mũlũũ, nũndũ vilingi nĩwavuvwa. Ũkamba witũ nĩ mũseo na wĩ lato. Nthĩ yitũ, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwavika. Maũvoo ma w'o, makele mavuti meũkony'a ũteti, ũtandĩthya, ũtanĩthya, na nĩma nũũmanyĩthw'a vaa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Metha maitũ me ngũnũ kĩla ndũanĩ Ũkamba witũ. Kuma Kĩtui Nzĩnĩ, mũikamake ũndũ ma Masakũ maamũka. Nenyu ma Masakũ, Mũikanyamae ũndũ ma Makueni matinda. Andũ maitũ ma isio sya kĩsũanĩ nginya mũsyĩnĩ mũnene wa Kenya, Ilovi kĩtambaasye, kwatai kĩlalawa, nũndũ woni wenyu wa maũvoo nĩwathela ĩtina wa vilingi kũvuvwa. Yu mwĩmakwata me mavyũ maumĩte iko. Kyaa kĩmwe kĩthũaa nda, na ngwatanĩo nĩ vinya. Yu Mũtongoi TV nĩko kameme koka ka mavisa ala keũkwatany'a Mũkamba. Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwavika. Nĩtwavika. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Psalms chapter 23 verse 4. Though I go through the valleys of the shadow of death, I will fear no evil. For you are with me, your rod and your support is sufficient for me. You make ready a table for me in front of my haters. You put oil in my head, my cup is overflowing. Amen. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Nĩtwasyoketha mũno mũsyaĩĩsya. Mũyumbe wa Kaiti Joshua Kimilu enda alimũ anene sukulunĩ sya mũsingi na sekondalĩ kũekana na syana isome na mũuo iteũkũtũmwa mĩsyĩnĩ kũlatya ndĩvi sya kĩsomo kana fees. Kimilu asya kana basarĩ ila amanyĩw'a manausũisye nĩsyendee na kũthũngũlũlwa na nĩsyĩkuma tũivika mweinĩ wa mbee mwakanĩ tũendete. Issue of CDF, mimi nawahakikishia kwamba hatungekubali kama wabunge CDF ipelekwe iende nyumbani, kwa sababu CDF ikitolewa, sitofanya kazi namna gani? Kwa hivyo hiyo nawahakikishia iko, tulikuwa tumepewa mpaka jana tupeleke majina ndio tuwekewe pesa. Kwa hivyo bursaries ile tuliapply, I want to assure you tutapeana. Principals, those who are principals who are here, for the few gunias tutawapatia chakula, I request you to maintain the student in schools for those few days as we issue the bursaries. Because immediately tutakuwa, kwa sababu najua pesa iko saa hii. Pesa iko. Treasury iko na pesa. Kwa hivyo tutawapatia bursary, msikuwe na wasiwasi. Ile bursary tulijaza during campaigns, ile mlikuwa mnasema ni makaratasi. Nawaassure hiyo ndio mtapeana. Muendelee, saa hii kuna njaa na kuna shida. Wacheni watoto kwanza wakae shule wasome, kwa sababu we have few weeks before you close and the exams will be done soon. So let's support our students, let's keep them in school so that they have a chance to do well in their KCSE and KCPE. I don't have much to